Helo bawb. Fe enw yw Aled Jones. Fi yw sylfaenydd, fi yw cyfarwyddwr, fi yw datblygydd, fi yw y pod. Mae prosiect fi y pod yn prosiect podlediadau Cymraeg. Felly, na i ddechrau trwy gweithio chi ychydig am fy hanes i a pam mae gyda fi'r sgiliau i fynd ati i greu y pod. A wedyn, na i fynd mlaen i symud at mwy am y pod. Nes i weithio i'r BBC am 23 mlynedd tan mis Mawrth eleni, just cyn y cyfnod clo. Mae fy ngyrfa i'n gallu cael ei torri mewn i doi rhan. Dyfu'r hanner cyntaf, lle o'n i'n datblygydd gwefannau, o'n i'n rheolwr prosiectau technegol. Oedd rhai o'r gwefannau o'n i wedi gweithio arno, o'n i'n gweithio yn y BBC yng Nghymru, yn creu hafan BBC Cymru. Wedyn nes i lan i Lundain, gweithio i Radio 1 gyda Newsbeat. Nes i nôl i Gymru a gweithio ar News Online, newyddion ar-lein, a creu BBC Cymru'r Byd, sy'n bellach yn BBC Cymru Fyw. Eto, nes i treulio amser gyda'r adran addysg yn creu gemau a gwefannau ar gyfer plant, a hefyd gwefannau ar gyfer dysgwyr. Nes i chwarae ran allweddol mewn creu gwefannau a rhwydwaith digidol a cysylltu a pobl yn ddigidol trwy BBC Cymru. Wedyn, yn ail rhan fy ngyrfa i gyda BBC Cymru, nes i cael swydd gyda Radio Cymru fel cynhyrchydd digidol ac cynhyrchydd radio. Yn ystod y cyfnod yma, o'n i'n cynnal a chadw'r gwefan creu rhwydweithiau cymdeithasol gyfer Radio Cymru. A wedyn, nes i gweithio gyda iPlayer Radio a hefyd wedyn i BBC Sounds. Yn ystod y cyfnod, nes i rheoli prosiect technegol ar gyfer gwefan a creu rhwydwaith ar gyfer Radio Cymru Mwy, sydd wedi bellach troi yn Radio Cymru 2 hefyd. Lot o brosiectau mawr digidol. A ar gefn hwn, nes i fynd ati i creu y pod. Daeth y pod, daeth y syniad, o'n i'n cydweithio gyda BBC Sounds ar y pryd, oedd e heb lansio, oedd e dal yn iPlayer Radio, a oedd trafodaeth ynglyn â sut i cael y miloedd ar miloedd o oriau o radio a podlediadau allan i'r cyhoedd. Nawr, o'n i'n edrych ar y prosiect o'r perspektif iaith Gymraeg, a nes i dechrau meddwl, mae'n rili anodd i ffindio stwff Cymraeg o fewn y system yma, be chi'n bwriadu lansio. Nes i fynd ati i edrych ar iTunes a Google Podcasts, oedd dim Spotify yn neud podcast ar y pryd, a eto darganfod, oedd e ddim modd i ddarganfod podlediadau Cymraeg yn y systemau yma. Heblaw bod chi'n gwybod enw podlediad, oedd e ddim yn bosib i ffindio fe. Mae yna miliwn, neu oedd yna filiwn, mae yna dros filiwn o bodlediadau Cymraeg ar iTunes, neu Apple Podcasts. Felly, mae ffindio unrhyw beth Cymraeg yn misg y miliwn yna yn anodd tu hwnt. Nes i fynd ati, nes i fynd at Betsan Powys, oedd yn pennaeth Radio Cymru ar y pryd, a gofyn, ti'n meindio os i fi jyst yn mynd a creu rhywbeth a cael podlediadau Cymraeg mewn un lle, jyst i fi cael gweld beth sy'n mas yna. Nes i fynd ati i creu y pod. Nawr, ar y pryd, oedd e jyst yn, fi'n galw yn gwasanaeth podlediadau Cymraeg, ar y pryd, oedd e'n gwefan. Oedd e'n wefan, oedd gyda 38 podlediad Cymraeg. Dyna gyd oedd ar gael. Nes i fynd ati chwilio ar Twitter, ar Facebook, ar Instagram, ar Google, a chwilio pa podlediadau oedd allan yna. Nawr, mae podlediadau wedi bod o gwmpas ers rhyw 20 mlynedd. Felly, oedd lot o podlediadau Cymraeg wedi mynd a dod, a nes i dewis y rai cyfredol a dal i bodoli a dal i ddarlledu. Mae yna fwy allan yna, ond maen nhw'n hen erbyn hyn. Bwriad y pod oedd cael podlediadau Cymraeg ar gael mewn un lle a gwneud un haws i ddarganfod podlediadau Cymraeg. Bwriad y wefan oedd tynnu pob dim mewn un lle a wedyn bod pobl yn clicio allan
i wrando ar bodlediadau ar bynnag platform maen nhw'n defnyddio. So, os ydych chi'n defnyddio Apple, maen nhw gyd fyna. Os ydych chi'n defnyddio Castbox, os ydych chi'n defnyddio... Mae yna llwyth o apiau podlediadau, a mae'r podlediadau yna, ond ydych chi ddim yn gwybod bod nhw yna. So, mae yna llinell amser o'r pod i chi gael gweld fan hyn. So, nes i creu y wefan yn 2018, yn Ebrill 2018. Oedd e jyst yn rhywbeth i fi fy hun. Nes i ddim gweithio neb o fi wedi creu oedd e jyst yn bodoli. A'r bwriad oedd i fi cael gweld y podlediadau yma. Fel o'n i'n gweud, o'n i'n gweithio i Rhwydwaith Cymru. Yn bennaf, oedd yna rhyw 12 o bodlediadau gan BBC Cymru yna. Oedd cwpl o rhai arall, oedd haglediad enghraifft sydd wedi bod yn mynd ers 10 mlynedd, oedd dim gair Cymraeg am random, so oedd yna bodlediadau yna. Gyda bach o amser o'n i'n hapus, ar dechrau 2019, nes i creu cyfrifon rhwydweithiau cymdeithasol. So nes i creu Twitter ac Instagram ar gyfer y pod. A dechrau sôn am bodlediadau Cymraeg ac ail drydar negeseuon ni'n gweld gan podledwyr. A trwy hwn, o'n i'n gweld bod bach o buzz o gwmpas peth. Oedd pobl yn gwerthfawrogi bod y gwasanaeth yn bodoli. A nawr fi'n cyfeirio ato fe fel gwasanaeth yn hytrach na gwefan, ac fi'n gweld bod wedi tyfu rhywsut o'r dyddiau cynnar yma. Yn ystod y cyfnod yma, oedd yna gyfle i fi gadael y BBC. Nes i penderfynu o'n i'n mynd i gadael y BBC yn mis Mawrth eleni. So o'n i'n meddwl, mae'r pod yn rhywbeth allai wneud yn fy amser, bod falle bod i'n mynd i dod y peth arian mewn i fi, falle bod e'n rhywbeth sy'n rhan o'r busnes, a bod e'n dangos y sgiliau datblygu fi. So, a dechrau 2020, nes i siarad mewn cynhadledd o'r enw Podcon, sef cynhadledd podlediadau cyntaf Cymru, wedi trefnu gan Sally Collins yn Jomec yn Prifysgol Caerdydd. So, yn y cynhadledd Podcon yna, nes i cyflwyno y pod. Oedd e'n rhywbeth, o'n i'n bwriadu dechrau gweithio'n llawrydd o mis Mawrth, oedd e'n cyfle i fi, marchnata y gwasanaeth, marchnata fy hun. So nes i denu ffigurau at ei gilydd ar gyfer y pod, ar gyfer y cyflwyniad yma, a nes i sylweddoli bod y podlediadau wedi cynyddu o 38 i 72 podlediad yn y flwyddyn yna. Oedd yna buzz yn dechrau cael ei trydar o gwmpas y pod, oedd pobl yn dechrau mynd at y wefan, oedd pobl yn dechrau cael denu sylw at y gwasanaeth. So i fi, oedd e jyst fel, mae rhywbeth mewn hwn nawr, falle bod hwn yn rhywbeth sydd wedi tyfu yn fwy na beth o'n i'n meddwl, oedd y ffigurau lan hefyd. Hydref, y dechrau hydref, oedd y 119 podlediad Cymraeg. So chi'n gweld bod yna bach o sylw, bach o gariad at y podlediadau, bach o rwyddo wedi meddwl bod pobl nawr yn twmlo yn hyderus i fynd ati dechrau podlediad, ond dechrau podlediad trwy'r iaith Gymraeg, achos maen nhw'n gwybod bod y podlediadau yma yn gallu cael ei ffindio. Mae yna 30 podlediad wedi lansio ers y cyfnod clo. A mae rhai yn nhw, mae'r enghraifft, mae dewr yn cael ffigurau fawr iawn. So, mae'n dangos bod pobl yn gweld podlediadau fel rhywbeth creadigol lle maen nhw gallu mynychu barn nhw, diddordebau nhw a syniadau nhw a cyrraedd gynulleidfa. Nawr, mae yna cwpl o brosiectau mawr fi wedi bod yn ffodus i weithio gyda ers cychwyn y pod. So mae un y sgìl Alexa Cymraeg cyntaf, sef Welsh Language Podcasts ar eich dyfais Alexa. Nawr, dath hwn o gwmpas, nes i cael sgwrs gyda Rhodri Ap Dyfrig yn S4C, oedd wedi bod yn cael cyfarfodydd gyda cwmni o'r enw Mobilise Cloud. Nawr, mae Mobilise Cloud yn cwmni o Abertawe yn arbenigo mewn sgiliau ar gyfer Alexa a cynnwys ar system Amazon. Ond nhw wedi darganfod bod Amazon Alexa yn gallu deall Cymraeg trwy ffordd unigryw iawn, ond nhw wedi gweithio gyda fe. So nath Rhodri roi y pod a Mobilise a S4C at ei gilydd mewn un stafell a gaethon ni cyfarfod, a wedyn gaethon ni cydweithio
dros rhyw 7 neu 8 mis a cael y sgìl Alexa Cymraeg mae'r gael. So, os ych chi'n gweud ar eich device Alexa, Alexa, enable Welsh Language Podcasts, dyle hwnna galluogi'r sgìl ar eich device. A wedyn chi'n gweud y gair a'n eto, a chi'n gweud Open Welsh Language Podcasts, wedyn gewch chi y sgìl yn dod lan. A mae'n dangos beth sy'n bosib o ran yr iaith Gymraeg a'r device Alexa. So, o'n i'n ffodus iawn i fy mewn i hwnna. Oedd hwnna'n mis Ebrill 2020. A i fi, oedd yn timing perffaith i fi. O'n i'n newydd gael y BBC yn mis Mawrth. Oedd hwn yn lawnsio mis Ebrill. So i fi, i gael bobl yn trafod y pod, trafod y device Alexa, oedd e'n gret o ran y prosiect hefyd. So o'n i'n teimlo bod y prosiect yn dechrau tyfu. So, peth arall mawr yn 2020 ar dechrau'r flwyddyn oedd y British Podcast Awards. Nawr, nes i cael sgwrs gyda, yn 2019, roedd y gwobrau British Podcast Awards. O'n i'n gwylio'r gwobrau yn fyw, a dyma fi'n trydar y gwobrau a gweud, wel, grandwch, be am categori Cymraeg fan hyn? Achos chi'n adlewyrchu Prydain, a sdi dim categori Gymraeg gyda chi. O'n i'n disgwyl dim byd nôl. Ond dweud nhw, ymateb yn ôl yn syth, gweud, mae hwnna'n syniad da. Gewn ni trafodaeth. So, wnaethon ni bownsio e-bus nôl ymlaen am cwpl o wythnosau, a ni'n meddwl, wel, dyna fe nawr, so'n credu bydd dim byd yn dod o hwnna. So ti'n modd, o'n i'n gweld, okay, na i dilyn nôl lan yn 2020. Ond digwydd fod, yn y cynadledd Podcon nes i sôn amdano, y cynadledd Podlediadau Cymraeg yng Nghymru, roedd Matt Egan yna. A mae Matt Egan yn siarad gyfer podlediadau ac yn rhedeg y British Podcast Awards. So gaethon ni sgwrs bach, a dde yn really eisiau cael y categori Cymraeg yma i fodoli. Felly, ar ôl y cynadledd Podcon, wnaethon ni fynd ati a datgelu bod yna categori Cymraeg mynd i fod yn 2020. Ac gaethon ni 7 cais ar gyfer y categori, sef, chi'n bod, os mae yna 72 o bodlediadau Cymraeg yn bodoli ar y pryd yma, a chi'n cael 7, mae hwnna'n 10%, mae hwnna'n ffigwr uchel iawn o ran podlediadau sydd wedi rhoi mewn. Allan o'r 7, nes i trefnu bod yna beirniaid, so oedd yna Sally Collins o Jomec, oedd Chanolfan Evans sy'n cyflwyno rhaglen Radio Cymru a Radio 1, a finne fel y beirniaid. A eithon ni fynd ati a creu rheswr fer o 3 podlediad, sef 2 iaith 1 ymenydd, yr haclediad a siarad secs. Haclediad yw'r podlediad hynaf yn yr iaith Gymraeg gyda llaw. A o'r 3 yna, wnaethon ni dewis 2 iaith 1 ymenydd fel y podlediad gorau yn yr iaith Gymraeg. A oedd y seremoni gyd ar gael ar-lein, a dyti Rod Gilbert a Sian Harris yn cyflwyno'r gwobrau. So, oedd e'n gret o ran cael fath o fwy o sylw at y pod, a'r gwaith fi wedi bod yn neud gyda'r Gwasanaeth, a cael trafodaeth a buzz o gwmpas y peth. Mae sôn chydig am y gynulleidfa y pod, achos mae hwn yn bwysig i fi fel lle dwi'n mynd nesaf gyda'r prosiect. So, yn 2019, fel chi'n gweld fan hyn, oedd yna 4,000 o ddefnyddwyr wedi dod at y wefan. Yn 2020, oedd yna 9,000 erbyn yr Hydref. Yn y 6 wythnos diwethaf, dwi wedi cael 3,000 o ddefnyddwyr unigol yn dod at y wefan. So mae rhyw 500 o bobl yr wythnos. Chi'n cael rhyw spikes o gwmpas digwyddiadau fel y British Podcast Awards, y peth Alexa. Ond, chi'n modd, mae'n gyson, mae'r ffigurau yn tyfu nawr yn wythnosol. Hefyd, chi'n gweld, o oedran y gynulleidfa, mae'n ifanc. Mae 44% o gynulleidfa y pod o dan yr oed 34. Nawr, dyma pam mae darlledwyr eisiau cefnogi podlediadau. Maen nhw eisiau cyrraedd y gynulleidfa ifanc yma. Nawr, yn draddodiadol, gyda darlledwyr traddodiadol, mae'r graff yna yn hun. Mae'r grandawyr yn dirwyd yn hun. Ond gyda podlediadau mae'n ifanc. A mae'r gynulleidfa ifanc yma ar y pod yn barod. Hefyd, dyfeisiadau. Chi'n gweld fan hyn, mae dyfu gwefan ar gyfer y pod. Ond mae 58% o bobl yn dod i'r pod
ar dyfais mobil. So fi'n credu bod hwnna'n dangos i fi, mae rhaid i fi wneud fwy o waith gyda mobiles a cyrraedd y bobl yna. Hefyd, chi'n gweld gyda pobl sy'n dod at y wefan a sy'n dod nôl at y wefan, fel nes i gweud ar y dechrau, bwriad y pod oedd danfon pobl i wrando ar bodlediadau lle bynnag maen nhw. A chi'n gweld dyna beth sy'n digwydd. Ond fi'n credu mae yna sgôp i y pod nawr i ddatblygu a cadw pobl o fewn y system yna a wneud profiad gwrando da o fewn y pod. Ond eto, fel chi'n gweld, ar mobil. So fi'n credu mae app y pod yw'r cam naturiol nesaf o ran y gwasanaeth. Hefyd, lawr y gwylio fan hyn, chi'n gweld hysbyseb ar gyfer podlediad syniadau iach gan Hwb Gwyddorau Cymru. Dyma'r hysbyseb cyntaf wedi cael trwy y pod yn y mis diwetha. A mae'r hysbyseb wedi bod yn effeithiol iawn. Mae ffigurau'r podlediad wedi cynyddu. Mae yna pobl wedi ymateb yn dda ar gyfer y podlediad ers ni rhedeg ymgyrch gyda nhw. A fi'n credu mae hwn yn tymlo fel lle naturiol i fynd gyda y pod i gael hysbysiadau. So ar gyfer dyfodol y pod, fi wedi bod yn ffodus iawn bod clwstwr, sef Chronfa ar gyfer prosiectau arloesol, wedi cefnogi y brosiect i fod yn rhan o garfan clwstwr yn 2020 a 2021. Nawr, be mae clwstwr wedi galluogi fi wneud yw cymryd cam yn ôl, edrych ar strategau'r pod. So fel y pod o'r fatha fel y prototype ar gyfer y llwyfan nesaf ar gyfer y brosiect. Trwy dadansoddi'r ffigurau a gweld sut mae pobl yn defnyddio'r system, fi'n credu wedyn a llai wedyn datblygu fersiwn 2 o'r wasanaeth. A mae clwstwr yn gefnogi ni'n ariannol, ond hefyd maen nhw'n rhoi gweithdai sy'n gret i fi ddatblygu fy hun a datblygu'r prosiect lle ni angen mynd nesaf. Fel nes i sôn, mae app y pod yn cam naturiol ar gyfer y cam nesaf. So fi'n credu hwnna bydd y peth nesaf sy'n cael ei ryddhau. Ac erbyn hyn, mae yna 119 o bodlediadau. So bydd nhw gyd yn yr app. Dwi wedi siarad gyda Chanolfan S4C Yr Egin hefyd, yn Prifysgol Bangor, a maen nhw'n creu sgìl o'r enw Macsen. A maen nhw'n awyddus i gydweithio gyda y pod a datblygu sgìl o fewn Macsen gyfer podlediadau Cymraeg. So ar gyfer hwnna i digwydd, mae angen cael bas data. So mae'r bas data wedi creu, mae hwnna'n cael ei rhannu gyda Chanolfan S4C. Ond nawr bydd y pod wedi cael ei seilio yr holl beth ar y bas data yma. Achos mae'n iawn i fi creu rhestr o 38 podlediad, mae'n iawn i fi creu y rhestr gyfer 119 o bodlediad. Ond wrth i ni symud ymlaen, a mae'r nifer y podlediadau yn tyfu, 200, 300, falle 500, 1000, mae angen bas data fel bod chi fel defnyddwyr yn gallu ffindio'ch podlediad chi yn iawn, neu ffordd arall bydd chi ar goll o fewn y pod. So fi'n creu categoriau a hefyd bydd yna chwilio y bas data. Fel bod yn haws i bobl ffindio'r podlediad a gwrando'r podlediad o fewn system y pod. Hefyd, cydweithio gyda podledwyr Cymraeg. Fi'n credu trwy cael y pod yn lle ganolog ar gyfer podlediadau Cymraeg, mae yna modd i fi weithio gyda podledwyr Cymraeg. So bydde hwn yn rhywbeth fel, enghraifft, bod y hysbysebion a bod ni'n trefnu bod hysbysebwyr yn noddi podlediadau Cymraeg. Mae'n ambell i podlediad nawr yn cael ei noddi sy'n gret i weld. Yn draddodiadol gyda chi'r BBC a S4C yn creu podlediadau ac ambell person yn neud podlediadau ar ben eu hunan nhw. Erbyn hyn mae'r cyngor celf wedi creu dewr. Mae cyngor llyfrau wedi creu Cael ei Darllen. Hefyd mae ydych chi clusti'r ddeiar yn cael ei noddi gan Farming Connect. Ond hefyd sy'n diddorol iawn, mae dim nawr i'r awr, neu nawr i'r awr, a maen nhw'n cael ei noddi gan cwmnïoedd lleol, a mae hwnna'n rili diddorol i fi cael ei gweld bod nhw'n denu'r noddwyr lleol yma i gefnogi'r podlediad yn wythnosol. So hwnna'n dda i weld, a fi'n credu mae hwnna'n maes sy'n mynd i tyfu. Hefyd, dwi'n rhedeg gweithdai ar sut i greu podlediadau, a mae hwnna'n tyfu fwy o fwy, a fi wedi gwneud dipyn o'r un erbyn hyn. A dwi'n bwriadu creu podlediad ar sut i greu podlediadau. Yn ateb yr holl gwestiynau mae pobl yn gofyn fi trwy y pod.
mae pobl nawr yn cysylltu yn gyson gyda syniadau am bodlediadau. Un peth mawr fi'n credu ar gyfer y pod, oedd hwn yn rhan o'r cais i clwstwr, yw bod ni mynd ati i gefnogi ieithoedd eraill. Nawr, fi wedi dangos bod y beth sy'n bosib gyda'r Gymraeg. Nawr, os mae hwn yn bosib gyda'r Gymraeg, mae yna llwyth o ieithoedd allan yna sydd ddim yn cael eu cefnogi gan y prif podlediadau, system podlediadau. So dim ond rhyw 10 iaith sy'n cael eu cefnogi. So mae fi eisiau datblygu'r bas data un, so mae unrhyw iaith yn gallu bodoli. A fi'n credu mae hwnna'n cam mawr ar gyfer y pod, a fi'n credu hwnna'r cam fi eisiau cyrraedd. Os yn gallu cael y pod allan o fewn ieithoedd eraill, fi'n credu mae'n lle da ar gyfer y ieithoedd yna i fod, a bod ni'n cynnal a chadw systemau sy'n bodoli o fewn y ieithoedd ar hyd Ewrop. So i fi yn naturiol, dyna lle fi eisiau. Ond mae'r cefnogaeth gan clwstwr wedi bod, fi'n ffodus iawn i gael hwnna. Oedd y cais greiddiol ym mis Ebrill, a fi'n credu os chi gyda prosiect arloesol a chi eisiau datblygu rhywbeth, mae'n ffordd dda i fynd i trial gweld os mae yna cefnogaeth ar gyfer eich prosiect chi. So, dyma manylion fi. Gwefan y pod yw ypod.cymru. Ni ar rhwydweithiau cymdeithasol ar y pod Cymru. So ni ar Facebook, ni ar Trydar a ni ar Instagram. A hefyd mae manylion fi yna ar gyfer e-bost, ar gyfer Twitter a LinkedIn hefyd. So, felly os ydych chi eisiau cysylltu, cysylltwch. Os chi eisiau trafod podlediadau, syniadau, jyst cysylltwch a gewn ni sgwrs a gweld lle ni'n cyrraedd. Okay, grêt. Diolch yn fawr i chi gyd.